Allahumma in kana qauli hadza mardiyan indaka faftah qulubana wa sam'ana wa absarana wahdina ila siratikal mustaqim. Kalal muallifu wa syarihu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Jadi bengah baro kalau takun tentang tanda-tanda ataupun surat yang dikirim oleh malaikat maut kepada gedanyo yang karapwo kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah uban yang barakan gedanyo hitam kemudian kaputih, yang barakan telengerung tepat cet wate tadeng, kemudian bauronyo kabungkuk. Yang adalah tanda-tanda yang gebi kepada umat Nabi Muhammad untuk tak persiapkan bekal guna tawo kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara lain yang dipegah bahawa monya sengkiraji sira urang yang katruh umum 40 tahun wate berarti nya adalah tahap pun yang gebi peringatan ataupun terus tanda-tanda daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian monya sira urang kabur umur sikurang puluh tahun berarti nya kala ge pemaah but dalam kesalahan si ura-ura dan mendapat tempat gepampun dosa-dosa oleh Allah taala, dosa yang kau likut dan dosa yang akan uke. Dan hurungian oleh Allah Ta'ala berarti lakap dengan asirullahu fil ardi, itu orang tua ataupun orang yang keputuan di atas bumi. Kemudian dalam sebuah riwayat yang diceritakan oleh Abi Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya seorang si abid daripada kaum Israel mengerjakan ia akan ibadah akan Allah Ta'ala 30 tahun. Maka antara ia di dalam tempat ibadatnya, tiba-tiba dengan seorang perempuan yang sangat jelita, yang sangat jamilah, maka jadilah ia berkata pada dirinya, adakah aku jatuh akan dia? Kemudian berkata kesalahannya daripada ibadatnya 30 tahun maka merupakan baginya akan syaitan di dalam seorang syekh. Maka berkata oleh si abid, hai hamba Allah, siapa engkau? Katanya, aku malaikat daripada langit. Kemudian katanya pula, adakah padamu pengetahuan daripada pekerjaanku ini yang telah aku kerjakan akan ibadah selama 30 tahun dan tinggal daripada tempat kelam ini akan 60 tahun, maka jatuhkan olehmu akan perempuan itu dan bersedap-sedaplah kamu daripadanya selama 3 hari pula. Maka niscaya kembalilah engkau kepada ibadahmu selama sisa umurmu. Jadi ini menubah bahawa nasidra orang daripada umat Nabi Musa yang gelakak ngayan dengan si abid, berarti orang yang tegak ibadah, geduk dalam kalut ge ibadah selama berarti sikurang puluh tahun. Yang kalah ke ibadah berarti lebih kurang 50 tahun hana tebik-tebik daripada tempat kalutnya.
Kemudian bahasa Buhurawa. Gepetruh ujian oleh Allah Ta'ala teka bak tempat kalut ngayan siro anak dara yang cukup lagak. Kemudian wate kekalan oleh abidnya siro anak dara yang tiba-tiba karena bak tempat ngayan cukup lagak. Timbul heran dengan tanda tanya. Nya pekuhnyo anak daranya atas gepetruh karunia oleh Tuhan dengan sebab dengan tegak tak beribadah. Ya, kemudian dawa dalam hati ngayan. Pekuh ku tinggal meratibnya, kuyak mu senang-senang dengan anak daranya. Adapun anak daranya bah menan keroi lun lanjutkan ibadah lun. Kemudian dalam tengah kacau balau hatian, menjelma siro iblis, rupa ro lagi malaikat, kemudian pegah bak si abidnya bahawa nakeh lunyo malaikat oleh Allah Ta'ala kirim kepada ronung sabuh rahmat iaitu si rinang. Maka bersedap-sedap ngan rinang yan selama lehuro leh malam. Kemudian kembali kata kepada tempat ibadah kata dan tak ibadah selama sisa umur yang tinggal. Ya menan begah. Kemudian jadi ruk si abidnya dengan urinangyan. Tinggal oleh si abidnya tempat beribadah, kemudian bersenang-senang dengan ani inangnya selama lehuro oleh malam dan kembali pula kepada tempat ibadah ngayan. Tapi hina sebuah riwayat hana ketemu wo kepada tempat ibadah oleh gemusenang dengan urinangyan, oleh muzina dengan urinangyan, kemudian meninggal dengan hana ketemu sempat bertaubat. Jadinya adalah kena pegah bahawa sira umat Nabi Musa walaupun tegak harga ibadah tapi untuk pelajaran kepada umat yang duda-duda untuk hikmah kepada katanya bahawa si abidnya mampu dipengut oleh iblis dengan diperupara sebagai rupa malaikat. Pakan dipengut karena hanasib ilmu syariat. Karena tambung dalam kalut adapun di ibadahnya memada dengan kelebihan zikir, kelebihan meratib dan sebagainya. Tapi hala haram berarti hana tak dipermun. Yang lagi pegah ikut bahawa orang yang tasawuf yang tertipu adalah orang yang hana bet ilmu syariat. Hanya gebet ilmu tasawuf buat lapik mentang. Jadi hana kedepa bahawa yang kena pengen ba iblis karena hukum Tuhan hana berubah. Walaupun itu biak suri langit bahawa but yang kalih gepa haram oleh Allah Ta'ala ba orangnya gepa hala, berarti nyan hana berubah. Berarti nyan adalah tipuan daripada syaitan. Terus suri langit nyebab orangnya gata tegak tahan ibadah. Berarti bak orangnya kata pri semayang selama 5 waktu. Nya tegedi menan suri langit katanya tegak tak ibadah. Berarti nya adalah tipuan daripada syaitan karena semayangnya sampai uro kiamat hana kepupri kepada berangkasa. Menabi pun sendiri wajib semayang 5 waktu. Mampu pasal oleh iblis yang dipengut katanya dipegah bahawa orangnya semayang 5 waktu yang pri ke katanya si uro. Jadi menan ke pakan dasar si abidnya kena pengut ba iblis karena berarti hanasib awai ilmu syariah halal dan haram. Dan yang jik ke pelajaran kepada katanya. Kemudian dalam sebuah riwayat yang lain kepegah bahawasanya sida orang yang bernama ahli fuqaha Syamli melihat ia di dalam berjalannya akan seorang laki-laki yang muda. Duduk berzikir ia akan Allah Ta'ala dengan kata ya Allah Allah. Maka kata oleh di Syamli ini, tiada memberi manfaat akan dikau. Kata Allah Allah dengan tiada amal. Karena bahwasanya bahwa dia dan Nasari
serta itu bersamaan karena firman-Nya. Dan jika kamu tanyakan mereka itu, siapa yang menjadikan 7 petala langit dan 7 petala bumi? Nescaya berkata mereka itu Allah. Maka berkata orang yang muda itu, Allah Allah selama 10 kali. Ya, maka rubuh pingsan atasnya dan mati di dalam demikian kelakuan itu. Maka datang Syamli melihat ia pada dadanya terbelah, dan tiba-tiba adalah di atas dadanya itu tersurat akan lafaz Allah Allah. Maka seru yang menyeru. Maka katanya, hai Syamli, ini daripada yang wirid yang musinin. Ini daripada umat yang musinin yang sedikit. Jadi bahasa bahura bahawa sirau ulama yang bernama Syamli tengah gejak, kemudian kekalan sirau anak muda. Mia surah dan duduk dalam masjid. Kemudian dimeratib dengan lafal bak-babah berarti Allah Allah. Gahampiri le Syamlinya kemudian gepegah. Hai anak muda, hana faedah oleh kata dan meratib takun Allah Allah. Takun mentang la ilaha illallah mia bahasa tanya. Kemudian hana gepatih li anak mudanya lagi gepegah li Syamli ngayan gelanjutkan meratib dengan Allah Allah. Karena ratibnya berarti mengelidah berarti jid Allah Allah, jid la ilaha illallah. Kemudian ditanya oleh orang ba anak mudanya. So yang pujit 7 lapis langit dan so yang cipta 7 lapis bumi. Jawab dia anak mudanya Allah Allah. Kemudian oleh ditemayang menan gekun oleh anak mudanya lafai Allah Allah ratibnya selama 10 jumlah. Oleh gekun 10 jumlah berarti rubah ngayan pangsan ngayan bak geduk dan meninggai nanaju tengah gemeratib. Kemudian gekalan oleh Syamli wate karubah anak mudanya dada ngayan teplah kemudian mutulih bak jantung hati lafai Allah Allah. Wate saah tengah kesaksikan oleh Syamlinya akan lafai Allah yang mutulih bak jantung hati anak mudanya. Kemudian tebit sui langit. Wahai Syamli, nya bahasanya tak saksikan oleh kata bahawa anak mudanya adalah salah sirau dari dit urang yang tergolong dalam urang-urang yang muhsinin. Jadi faedah jika katanya bahawa ratib yang dikelai anak mudanya adalah membekas sampai orang kiamat, walaupun dicerca oleh orang yang lain wate hudib ngayan, tapi wate kamati gepelumah oleh Allah Ta'ala bahawa ratib anak mudanya jid kebut dan diterima oleh Allah Ta'ala dan diterima gegolongkan anak mudanya kepada orang-orang yang arifin, orang-orang yang musinin, iaitu orang-orang abid yang tegak berzikir, tegak beribadah. Berarti naratif Allah Allah yang dikunyan jid sebagai membekas wate mati dan kepelumah kepada orang lain bahawa nyan berguna. Maka menan bersambung dalam kitab bahawa maka seyogyanya, sebijak-bijaksananya bagi orang yang menyebut yakni orang tua yang hendak berhadap kepada Allah Ta'ala, maka membanyakkan menyebut Allah Allah. Maka dengan zikrullah itu kelepasan daripada pada kesusahan dua buah negeri, yaitu negeri dunia dan negeri akhirat. Berarti oleh sebab riwayat yang kalah kepegai wati antara kisah si abid dan antara kisah sirau anak muda yang berzikir Allah Allah, maka kepada katanya tacok pelajaran bijaksana tanya seyogyanya. Tak lazim oleh katanya zikir, tak lazim oleh katanya lafaz Allah Allah, adapun kalimah tahlil la ilaha illallah.
kepada kedanyo yang ka berumu iwateh 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Adapun ka lebih daripada umur galib 60 le umur Nabi, bahawa kepada kedanyo tak siapkan perbekalan, tak perlu ratib bak lidah kedanyo. Hana biasa hana tamat tasbih, pak yang tadu, pak yang taih berarti ho yang tajak oleh kedanyo benar yang tasbih bak jarau. Jadi retak-retak yang kedanyo nyo ka 60 tahun, 30 tahun hana liria dalam hati. Ada abi kun legop berarti bek tak permun. Pelumah malim mak musabah apa jaro jangan hana hidup li bak penukup tanyo. Kecuali bak urang iup umur 40 tahun. Gepelikak musabah ho yang ka gejak yang berarti itimoh ria dan ujub. Berarti kau umur 40 tahun wateh berarti hana li ria. Cik nyan persiapan. Teman menyena je tam ratib dengan hana tamat musabah lebih gelem. Tapi biasa tua tu hana tamat musabah. Kemudian disambung oleh yang karang kitab. Dan dikatakan orang, tatkala keluar Nabi Adam alaihi salam daripada syurga, berkata oleh iblis, di atas laknat Allah, aku keluarkan akan kamu daripada syurga dengan was-was. Jadi wate urau gepedubit oleh Allah Ta'ala Nabi Adam beserta Siti Hawa dari syurga kepada dunia. Senang hati iblis karena kalah kenang penget Nabi Adam. Kemudian dikun oleh iblis bak Nabi Adam dikun. Jenis bak uraunya kalau penget kata hawa Adam, kagelak nak drone oleh Allah Ta'ala hingga gepedubit kepada kena urunya. Yang tidum berarti oleh gepedubit Nabi Adam oleh Allah Ta'ala daripada syurga, dijak iblis ke dia akun lah. Gara-gara lun penget drone Adam, kagelak nak drone oleh Allah, kemudian kagepedubit daripada syurga. Menanakun. Kemudian maka apa aku perbuat dengan dia sekarang? Maka pergi ia kepada sekalian sibak dan kepada sekalian binatang liar dan binatang yang buas. Maka mengkhabari ia akan mereka itu dengan kabar Adam dan barang yang lagi akan datang beranak ia daripadanya. Maka berkata segala binatang liar dan segala sibak, apa takdirnya yang demikian itu? Katanya, seyogyanya bahwa kamu bunuh seorang terlebih mudah daripada kamu membunuh akan 1000 mereka itu. Jadi oleh kebetulan Nabi Adam kena ubumau, hana habis oleh iblisnya iri dan bengih kepada Nabi Adam. Dijak oleh iblisnya bak sibak binatang buah dan dijak bak binatang liar. Dijak bak rimung, dijak bak yang punau kekun rusa dan dijak bak binatang-binatang lain yang lautin. Kemudian dipusapat yang binatang liar dan binatang buahnya oleh iblis, diceramah adik di pernau. Hai binatang liar, hai binatang yang buas, berdadepa oleh kata bahawa uronyo kagebetren oleh Allah Ta'ala manusia kena atas harung bumonyo. Menya kagebetren manusia tengah beranak aja. Tengah lahir anak sampai merebe. Meyaka merebe manusia, nyo le awak kah nyo hai binatang buah binatang liar, tengah dipoh le manusia. Disi dipajuh le manusia. Maka uronyo baik kapreh mana nyan manusia nyan. Kajak awak kah rame-rame hai binatang buah kapoh Adam nyan. Kapoh mati Adam baik sampai beranak cucu, baik sampai na keturunan. Karena orangnya lebih mudah kapoh mati sidro Adam
daripada singa kapoh merebe-rebe keturunan Nabi Adam. Nyamanan diperno oleh iblis kepada Nabi Adam. Mulai dari dalam syurga hamil dikalen kepada Nabi Adam, terus keputren kena dalam dunia pih mantang diri, mantang dikoeh, mantang bengeh kepada Nabi Adam, ada je baik udip Nabi Adam. Iu poh yang ham mampu dipoh kera oleh iblis, dia poh bak binatang buah. Maka tak kala melihat akan Nabi Adam kepada sekalian sibak dan binatang liar itu, berhadap kepadanya daripada tiap-tiap pihak. Mengangkatkan ia akan kedua tangannya kepada langit dan tadaruk ia kepada Allah Ta'ala. Dan minta doa ia dengan nama yang mulia. Ini pegah berarti meminta doa dengan permulaan Asmaul Husna. Sifat-sifat Asmaul Husna. Katanya, maka firman Allah Ta'ala, hai Adam, sapu olehmu kepada yang kepala mal'un hingga engkau lihat akan ajaib. Maka menyapu oleh Nabi Adam di atas kepala mal'un itu, maka datang anjing kepada Adam dan izin Allah Ta'ala, dan disoalnya dengan dihambatnya pergi datang ia hingga lari segala binatang dan sibak. Jadi waktu kala Nabi Adam mandum binatang sibak, mandum binatang liarnya kadipeka di atas Nabi Adam, kena poh Nabi Adam, kemudian gegerak jarau oleh Nabi Adam kepada langit dan ngebunuh. Waktu ngebunuh oleh Nabi Adam, kemudian berfirman Allah Ta'ala, hai Adam, yang tagusuk oleh gata, jarau gata ba'ule mal'un. Kemudian gepuput oleh Nabi Adam, gegusuk yang ule mal'un. Kemudian terus sabuah saya. Wate terus sabuah saya, kemudian nyabasarnya ini digunggung oleh asalnya kepada binatang yang lain. Digunggung kepada rimung, digunggung kepada ula, kemudian dipelit segala binatang-binatang liar yang lain. Jadi peluang binatang liar yang lain dengan sebab ia kepada asal yang deng di samping Nabi Adam. Jadi dari nan kisah bahawa sampai terus uronyo, sampai terus uro kiamat bahawa le asalnya bengeh dengan binatang-binatang yang nang lautan. Dari kisah Nabi Adam nyan berarti le asalnya sampai uronyo, sampai uro kiamat bengeh kepada rimung, bengeh dengan singa, bengeh dengan ulu dan segala macam binatang lautan. Hingga bahawa asalnya jik dipakai oleh manusia dipurno jik sebagai pemburu untuk dia pelik rusa dan dia pelik geluh. Jadi dari nan kisah. Yang hikmah kepada katanya tacok daripada ceritanya kiban bahawa oleh iblisnya oleh syaitannya mulai dari zaman bengeh dan iri kepada nek tu manusia iaitu Nabi Adam, dan handi piyuh-piyuh oleh iblisnya dimusumpah dipengut sabi mulai dari Nabi Adam teruk bak Nabi Muhammad, teruk bak umat Nabi Muhammad sampai uro kiamat. Jadi nyan butingan oleh katanya bahawa wate kadisah dalam hati gedanya nyan but untuk pobut kejahatan, ingat bahawa nyan ada dipengut oleh iblis. Karena dalam hati jalan jantung katanya kan dua boh bisikan. Berarti dibisik oleh iblis, kemudian dibisik oleh malaikat, dan sabot tu yang dibisik oleh Allah Ta'ala nyan tanda roh. Jadi yang le sinan Mia katanya tak pejuk roh dari but berarti le sah iblis. Mia katanya tak putau roh dengan but, tak putau roh dengan ibadah, tegar dan beratib berarti bisikan iblisnya lemah. Inan ke pegah menelikut soyok ianya. Kepada katanya yang kabar umur yang kaduha, ba'adat karak kembali kepada Allah Ta'ala, tak pula wirid, tak pula ratib. Tujuan untuk tak pula lemah.
untuk tapoh nyan bisikan iblis dalam hati yang tajuk manfaat tinggal 4. Saah terus sakratul maut. Saah terus malaikat berarti han dipengut gedanya oleh iblis. Berarti han dipudaya gedanya oleh iblis sebagai rupa urang syik tu. Sebagai rupa nek tu tu. Sebagai rupa orang yang tengok turi yang bahawa diukun bahawa Allah nya nanek, diukun bahawa Allah nya bukan Tuhan. Naudzubillah. Jadi menye katanya hana tam meratib kenang asih katanya dipengut oleh iblis sebagaimana kali dipengut Nabi Adam. Nabi Adam dan orang yang meno si abid nyan mampu dipengut oleh iblis pulam katanya hana tam meratib suruh si malam tertoga. Hana truk ratib katanya suruh si malam tipluh ge. Lebih-lebih berat lom katanya kenang pengut. Asih dipengut katanya. Kan dengan iblis, dengan anak cucu iblis, jin-jin biasanya ka kemah pengut katanya. Mebak si ura-ura le katanya, dipengut kala. Kaitan mong lam tubuh orang ipegah ro je di mubak pulang-pulih nyan nasi le katanya pengut. Nyan berada bahawa nyan anak cucu daripada iblis untuk pegat nyan haru-hara kepada katanya. Jadi kesimpulan bengahnya bahawa berteringat le katanya kepada kisah syaitan iblis yang dipengut Nabi Adam. Berarti baik kena pengut kepada katanya bahawa bertapula ratib oleh katanya. Tak meratib le katanya Allah ataupun tak meratib le katanya la ilaha illallah. Ho yang tajak pak yang duduk dan watir taih benar musabah katanya bak jara. Kadang-kadang yang kebaihnya oleh katanya berarti kecok nyawang. Mudah-mudahan selamat iman dengan na tak meratib segala dengan tu. Demikian mentang wallahu alam bisawab. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.